Ad nessawal, ad nessawal i udrar ma d-yawal. Ad nessawal, ad nessawal, lḥeqq iɣḍer-it lḥal. Ad nessawal, ad nessawal i udrar ma d-yawal. Ad nessawal, ad nessawal, lḥeqq iɣḍer-it lḥal. Ad nessawal, ad nessawal i udrar ma d-yerr awal. Ad nessawal, ad nessawal, lḥeqq iɣḍer-it lḥal. Iwi, lḥeqq iɣḍer-it lḥal. Azul a Ḥmed Aberkan, azul fell-ak. Ay a ssiɛqa. Wellah, acḥal ay ur d-tbaneḍ ara, anda akka truḥeḍ? Ruḥ ɣer Fransa. Aw, aqamum am kečč i truḥ ɣer Fransa. Eǧǧ ɣer Fransa, d imelḥanen kan i yettruḥun, d ipumpunen, d ibugusen. Ah, nekkni ur nettruḥ ara, neɣ, ya winna, nekkini i ixuṣṣan, d apumpun, muqel kan aɣenǧur, annect n parapluie, anzaren am wigi ur ttruḥun ar Fransa, muqel kan imeẓẓuɣen, d parabole, ma iɛerz-iten Ṛebbi. Uglan ulac, kulci yekfa. Ula d tuyat ffɣent. Amek ur ttruḥeɣ ara akka ar Fransa? Dɣa ad k-seqsiɣ a Ḥmed Aberkan. Fransa, acu yellan akk deg-s? Yella kullec. Ḥaca ulac, is ulac i Fransa. Acu akk yellan, ini-yi-d. Bɣiɣ ad ẓreɣ, ur ssineɣ ara Fransa, bɣiɣ ad ẓreɣ. Eh ben, Fransa, déjà tella tezdeg. Yella nnif, tella lḥerma, tella lemqadra. Axuya. Ih, yerna les mécréants widak. Rǧu kan, ad k-id-rnuɣ. A lukan ad twaliḍ iberdan-nsen, a lukan ad twaliḍ tinezduɣin-nsen, a lukan ad twaliḍ lḥeṭṭa-nsen, a lukan ad twaliḍ ssɛaya-nsen, a lukan ad twaliḍ lmakla-nsen, a lukan ad twaliḍ. Ad k-d-rnuɣ. Wellah, atan ad teskuffreḍ, rnu-d, rnu-d a Ḥmed Aberkan. A lukan ad twaliḍ kul tiɣmert s lluzin. Yah? Ih, kul tiɣmert s lluzin. Waya lukan ad twaliḍ amek xeddmen i warraw-nsen. Ay lakul ur ten-kkaten ara. Ur s-qqaren ara tilmid kas, ur as-yeṭṭef la règle ar ifassen arma izegzewit. Ad agi ulac. Ḥeqqa, ihi, ma thelkeḍ, ma thelkeḍ, anda ara k-refden, anda ara k-sersen? Tifremliyin, ifremliyen, tiṭbibin, iṭbiben, kullec rrif-ik. Alamma teḥliḍ ara k-serrḥen. Pa, pa, pa. I lluzinat? Lluzinat, ay qqareɣ kul tiɣmert s lluzin. Illa i leqraya. Acu leqraya? Bɣiɣ ad ffɣeɣ d amaṣut. Ad teffɣeḍ d amaṣut baṭel. Ur ttruẓ ara akka aqerruy-ik. Nuhni ara k-yawin, nuhni ara k-id-yerren. Imi ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ. Iba xas ur txeddmeḍ ara, ad k-ttxelliṣen. Ur ttaǧǧan ara. Xas ur xeddmeɣ ara. Ad ḥkiɣ-tt akk. Ma yella gganeɣ ar 12, ay Fransa ttkateɣ arma d 4 n tmeddit. Ad k-ttxelliṣen. Yella le RSA. Après, acḥal? Ad k-ttaken ciṭuḥ akkagi, nnefs la paye. Awa drus. Ayɣer drus? Après, llant les aides. Tesɛiḍ Coluche ad d-teqḍuḍ, ad d-tawiḍ ar ɣur-s baṭel. Acu-t? Coluche, Restos du Cœur, Secours Populaire. Secours Populaire-agi d l'église. Tettɛawan imeɣban. L'église, l'église. Ṣafi, mačči am nekkni lǧameɛ, awi-d, awi-d. Mačči am lǧameɛ. Wigi qqaren ax, ax, ax. Ihi, aḥeqq Rebbi, waqila ad ruḥeɣ Fransa, a Ḥmed Aberkan. Ruḥet-d akk. Ih. Aḥeqq Rebbi, amek tura, par exemple, tettaɣeḍ ciṭuḥ n yiṣurdiyen, ur txeddmeḍ ara, mbeɛd i uxxam akk. Axxam, nuna i ttxelliṣen lwayer. Llan umi qqaren les APL. Ma yella yeswa uxxam-nni 300 euros, 300 000 i ccher, ad txelliṣeḍ kan 100 000. Ih, imagine-toi, yettaken 500 000 i ccher. Ad txelliṣeḍ 100 000 n uxxam. Trisiti, txelliṣeḍ kulci yedda. Après, ad tawiḍ lmakla baṭel. Tesɛiḍ 400 000, tzemreḍ ad tceggɛeḍ s axxam, ar taddart-ik. Wallah, ma yella ur tettetteḍ ara, ur tettkeyyifeḍ ara, parce que wigi ur ttxelliṣen ara tizit, ur ttxelliṣen ara ddexxan, winna ḍebber aqerruy-ik. Xaṭer aṭas i ttwaliɣ ttaɣen-d RSA ur nǧiḥen ara, xaṭer ttkeyyifen, paki n ddexxan ɣlay, ccrab ɣlay, ur tezmireḍ ara, ma txeddmeḍ tzemreḍ, Allah ibarek, ma ulac xaṭi. Ḥeqqa Rebbi, ar telha Fransa-ina. Ini-yi-d ḥeqqa dɣa, kunwi, vous êtes des Kabyles. Ah, kunwi, on est des Kabyles. Vous habitez la Kabylie. La Kabylie. Ini-yi-d la Kabylie-agi, yeɛni, est-ce que acu tesɛam irkelli? Ah, wa, nekkni nesɛa. Nesɛa kulci yella. Amek kulci? Amek i ɣer truḥeḍ ɣer Fransa? A lukan ad teẓreḍ acḥal teṣref ddewla i la Kabylie, d ayen ur tettamneḍ ara. Wallah! Ihi ad nruḥ ihi. Ah, ruḥet, y a pas de problème. Ḥader kan ad tendemmeḍ. Amek i teqqareḍ teṣref ddewla, teṣref i la Kabylie? Wallah, teṣref imelyaren. Ih, ṣafi txedm-awen akk lluzinat, ya ssaɛqa. Ad ẓriḍ acu texdem. Leǧwameɛ, 4 étoiles, 5 étoiles. Les haut-parleurs ad ttɛeggiḍen. Awah, da, ur tezmireḍ ad teṭṭseḍ. Ilaq toujours ad tiliḍ tukiḍ. Ay, amek akka, ur gganeɣ ara, ilaq ad steɛfuɣ. Ulac asteɛfu i la Kabylie. I leǧwameɛ-agi wacu-t? Leǧwameɛ, ad ttẓallan deg-s. D aya, d aya. Truḥeḍ ad tẓalleḍ, ad teffɣeḍ. D aya i ken-inefɛen akk, d aya. I ma yemmet wabɛaḍ, amek i s-txeddmem? Anda amek? Ma yemmet wabɛaḍ. Amek ma yemmet wabɛaḍ? Yeshel. Yeshel maḍi. C'est facile. Amek i Fransa, amek xeddmen? I Fransa, ma yemmet wabɛaḍ, ur tettaǧǧa ara deg uxxam-is. Yella funerarium, ha, neɣ crématorium, ttaǧǧan-t dinna, ttruḥun lɣaci ad t-ttwalin dinna. Mačči deg uxxam-ik. Umbeɛd ma tawin ad t-meḍlen, ad tawin nutni diɣen, ad k-tawin ar din ad tmeḍleḍ. Ṣafi, mačči am kunwi. Nekkni di tmurt taqbaylit, mi ara yemmet yiwen, normalement, am leǧwameɛ-agi, ad sɛun des chambres froides, les chambres-nni gar ad ttarran lmeytin, ar din ad ttruḥun ad ẓuren lmeyyet, mačči ar ixxamen n medden. Bac ad nefɛen meqqar leǧwameɛ-agi. Puisque ur nfiɛen ara. Meqqar ad nefɛen, wagi d ṛṛay-iw. Nekkini, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan am nekk, leǧwameɛ-agi, ad sen-xedmeɣ akk. Ayen nni, isenduqen-nni, ccɣel la morgue, mi yemmut wabɛaḍ ad t-rren ar daxel, mi ara d-ruḥen lɣaci ad t-ẓren, ad t-id-ssufɣen, ad t-id-ssersen, ad dawaren lɣaci, mačči ar ixxamen n medden ad tettruḥu, mačči ar uxxam-is. Ad tcebbreḍ akk tawacult-is, nutni déjà yemmut-asen baba-tsen, neɣ yemmut-asen mmi-tsen, kečč ad truḥeḍ, ttheggin latay, ad truḥeḍ ad sen-tessewsxeḍ akk axxam, anwa ara sen-yessirden, anwa ara yennitwayin ma truḥem akk annect-nni lɣaci. Aḥeqq Rebbi, tesɛam lḥeqq. La, tesɛam lḥeqq. Ilaq ad tt-nexdem akkagi. Acu tesɛam akk ihi la Kabylie? I k-qqareɣ aṭas i ṣerfen. Ihi, ayɣer ur teqqimeḍ ɣer din, a Ḥmed? I akka, ayen akken i ṣerfen ur yeɛǧib ara. Les brigades gendarmerie, acu ara s-txedmeḍ akka, les brigades gendarmerie? Ay, amek lgirra ɛni tella? Mačči lgirra. Akka, les brigades gendarmerie. Akk d ipalaṣen, d icaṭuyen, blindés, leḥyuḍ, lmitra i yesɛa lḥiḍ-nsen. Premier étage, cebḥen-tent akk, d timelḥanin, d tizedganin. Les commissariats. Aw, ḥku s les commissariats. Kul tiɣmert s lkumisarya. Aẓ ad telḥuḍ 1 kilomètre, tesɛiḍ lǧameɛ, la brigade, commissariat, abaraj s iqiḍunen. Deg ubrid sɛan akk ikufan, ččuren-ten, isilanen ččuren-ten s ssiman. Ṣerfen, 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 l'Algérie tṣerref ɣef la Kabylie. Ihi, ça va, ihi. I wacu-ten? I wulac. Acu nniḍen akk i wen-bnan? Kini, iberdan hudden-ten akk. Tiqenṭyar ǧǧan Iṛumyen hudden-tent akk. Trisiti i ǧǧan Iṛumyen, atan kksen-aɣ-tt akk. Aman, leɛyun, leɛwanṣer i ǧǧan Iṛumyen, atan ulac-iten akk, ɣaben akk, ruḥen akk, détournin-ten akk. Ṣafi, ur neẓri, ṣerfen, awa ṣerfen. La destruction de la Kabylie, ṣerf, ddewla n Lezzayer ṣerf. D axeṣṣar. Acu nniḍen? Les tribunaux. Waya lukan ad tkecmeḍ ɣer tribunal Tizi Wezzu, ad as-degdeg lkarlaj, la faïence, ssiɛqa, tiḥdayin, tilawin tiḥdayin akk d timelḥanin, les procureurs akk ad cṭiṭ tuqamen dinna, les juges, ddin Ṛebbi Muḥemmed, ssiɛqa, ad s-tiniḍ d tameɣra. A lukan ad truḥeḍ ɣer la cour Tizi Wezzu, ad s-tiniḍ les Champs-Élysées i telliḍ. Ad tkecmeḍ ɣer daxel ad txelɛeḍ. Acu les bureaux-nni, acu la dalle de sol-nni, acu leḥyuḍ-nni, acu les escaliers-nni, acu les salles-nni, anda sɛeddayen en justice, i le bois-nni, le bois-nni, le hêtre, le bois-nni f yettɣiman, c'est du hêtre, acu lbiruwat-nni, les juges, ssiɛqa, i wacu akk wagi? Bac ad ttawin lɣaci ar leḥbus. Ulac ur sɛin ara, yeɛni, d aya. Annect-nni akk bac ad awin Ḥmed Aberkan ar lḥebs. Akk annect-nni bac ad awin yiwen ar lḥebs. D aya. Illa kulat. Kidda s teqriḥt, ṣafi ur tessineḍ ara la Kabylie. Ala kulat. Ar daxel ayud. Ulac chauffage, ulac aman, ulac trisiti, rien du tout. Ala axeṣṣar. Ula d trisiti tettuɣal-d kan mi ara yedden ccix. D aya. Ma telliḍ deg uxxam, tettuɣal-d trisiti, teqqimeḍ i ṭṭlam. Aman kif kif. Lweqt-nni n tẓallit ki d-tuɣal. A tamurt-iw iruḥen. Akka. Acu yellan ihi la Kabylie? Ah, tella yiwet n lḥaǧa. Dinna, ma wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, steɛṛfeɣ. Yella wulac. Ulac yella. Yella, yeɛni partout. Ma truḥeḍ ɣer uyefki, ulac. Ad tafeḍ ulac-nni ɣlay, swa. Aɣrum, ulac. Aman, ulac. Trisiti, ulac. Lxedma, ulac. Zzwaǧ, ulac. Pa, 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 ulac-agi xba xsara. Awa d amcum, ɣlay din, ulac. La paye tekcem neɣ ala? Ulac. Llan iṣurdiyen i lbusṭa? Ulac. La lxedma? Ulac. Ba, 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 ba. Ay, lxedma axeṣṣar ulac dihi. Acu i wen-ilaqen ihi? Ilaq-aɣ l'indépendance, ad nessufeɣ iɛerbuben d yinselmen i tmurt taqbaylit. Vive la Kabylie libre et indépendante. Win yebɣan yebɣa, win ur yebɣa yewwet aqerruy-is ar lḥiḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-itebɛen. S tezmert imensi-nwen.